Relax, listen, and repeat. Speak slowly with me and let Turkish become natural. All the things you have learned and extra in this video you will practice, master, and remember better. It's going to be slow and fast, also mixed. It's going to start from the very basic all the way to the level you have been learning on this channel. So I just want you to enjoy the lesson. So let me tell you how this works. I say it slow, you repeat, and then I'll say faster, so you can learn both slow and fast. So let's start. Merhaba. Merhaba. Hello. Selam. Selam. Hi. Casual. Tamam. Tamam. Okay. Evet. Evet. Yes. Hayır. Hayır. No. So now let's learn something different, which we have already learned, but I'm gonna make you practice them. Geç kaldım. Geç kaldım. I'm late. Bekle biraz. Bekle biraz. Wait a bit. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. I'm coming right now. Sorun değil. Sorun değil. No problem. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. No problem at all. I'm gonna say the English, you are gonna say the Turkish. I want some water. You Turkish. Okay. So biraz su istiyorum. Let's move on. I really need help. Gerçekten yardım lazım. I need rest. Dinlenmem lazım. Dinlenmem lazım. Now let's learn some feelings. You have to repeat with me. I'm not going to pronounce the English translation, only Turkish. İyiyim. İyiyim. Yeah. Next. Yorgunum. Yorgunum. Çok yorgunum. Çok yorgunum. Mutluyum. Mutluyum. Bugün mutluyum. Bugün mutluyum. Üzgünüm. Üzgünüm. Now let's learn some questions. Both sides of the conversation. The first person and the second person. Nerede? Nerede? Where? Buraya gel. Buraya gel. Come here. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? What are you doing? Bir şey yapmıyorum. Bir şey yapmıyorum. I am doing nothing. Or you can just say nothing. Nasılsın? Nasılsın? How are you? İyiyim. Sen nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Good. Or I'm good. And you? Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. I'm good too. Let's learn some actions. Single words, full power.
Single word commands first, no translation on the screen yet. I will say it like you mean it. Then I will expand with the translation. Gel. Gel. Come. Gel. Buraya gel. Buraya gel. Come here. Come here. Buraya. Here. Gel. Come. Dinle. Dinle. Listen. Listen. Dinle. Beni dinle. Beni dinle. Listen to me. Listen to me. Beni dinle. You can also say dinle beni. Dinle beni or beni dinle. You can also say dinle beni, which means listen to me, naturally. But you can use both of them in Turkish, no problem. Bekle. Bekle. Wait. Wait. Bekle. Bekle beni. Bekle beni. Wait for me. Wait for me. Bekle beni. You can also say beni bekle. Beni bekle. And the last one is bak. Bak. Look. Notice the patterns. One word grows into a full phrase. That's real Turkish. Short words, but big meaning. So now let's finish this video. Ne yapıyorsun? What are you doing? Ne yapıyorsun? Bilmiyorum. I don't know. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hadi çıkalım. Hadi çıkalım. Let's go out. Hadi çıkalım. Tamam. Tamam. Okay. Listen daily, repeat slowly, and your Turkish will become natural. You can also repeat this video. You can keep watching, take notes, practice with your friends and yourself or anyone. And I'm gonna see you in the next video. See you soon.